Qutabiyêt xoştevî, mamostayêt rêzdar û qedirgiran, destpêka sala nû ya xwîndina 2025 2026ê li we hemiya pîroz bît û hîvîdar im saleka pir destkeft û xweşiyê bîtin bo hemû qutabiya û bo mamosta û dayik û babêt xoştevîş. Destxweşiyeka zor li dayik û baba dikem bo piştîvaniya wan li hinarina zarokêt xwe bo qutabxanê û bo hindê ku ayînde û paşeroja gelê me ya geş bîtin û spasiyeka zor ya mamostayêt qedirgiran dikem ku sererayî heme asteng û nexweşî û bêmûçeyiya berdewam bîne li xwîndinê û ew mamostayêt kurdperwer û nîştîmanperwer û dilsoz qet rê nedaye ku xwîndin berdewam nebît yanîş qutabî mehrûm bibin li xwîndinê. Înşallah dê Kurdistana me heya avedan bît, dê xwîndina me berev pêştir çît. Ez daxwazekê li mamosta û qutabî û dayik û babê xweştivî dikim ku babetê nîştîmanperweriyê û jîngeparêzî bibîte beşekê zorê giring li sistemê perwerdeyê di her qutabxanekê de û li her malekê. Welatê me welatekê şirîn e, welatekê pîroz e. Umêdê di gelekê di mezin me yê tey bo hindê welatê me berev qonaxê di pêşkeftîtir biçin.